sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News ottu onorar muntu kessú Rohingya koumor edde ar kessú bidecor lorai soledde inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Mongdu hoóde yiánore Mog bagiye kobza gorónor baade Rohingya koumor uore ziín yar age military goijjíl ar bútore bútore no goríde endilla yó zulum ókkol beca beci gorédde endilla dahá zar. Ze military council e nicana rakíyore giyé goi, inore yó fura gorér. Endilla Mongdur uttore ziyán Ngapkuriya, endilla ziyán niki Mongdur uttore Ngapkuriya asé, yiánor óuzu ókkolor mari goto hailla lótiyore ziín Mog bagi ókkol asé, itara Rohingya ókkolore fottí family family endilla dola goríyore shooting site buli hoiyore ziba nas gaiye goittó de, ibare endilla gorí fottí family re site gorér. Ar agottún endilla óuce ókkolore Mog bagiye ekdin agottún endilla malumat diyé ar góror mare manúic ókkol dola óibolla endilla fottí góre góre individual saran ziyán niki atasa buli hoiyore asé, yián mutabek góror mare zetozon asé etozonore loiyore foto ókkol mare ar maiyafuain ziín asé itarare endilla honó ekkán forda goittó no der. Ar ziín niki individual saran asé héçe bútore ziyán basa asé, dórmo asé, yiánor mare hári raikké manúic ín dórmo sara hísabe, baade zatiyoti namor mare Muslim buli hoiyore endilla lekédde, yiánore yó dahá zar, Muslim ó nohór, Muslang hoiyore lekédde, yiánore yó dahá zar. Ar ziín niki dhoóñr gór ók, gura gór ók, endilla dhoóñr góror mare lizaiyore endilla tara alok gorí saik gorí foto mare, ar góror ma hozon asé, ar information ókkol loiyore endilla lizar. Ar endilla ruzar thaimor mare, Romzan mac thaimor mare ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara Rohingyar maiyafuain, Musolmanor maiyafuain ziín niki asé, itara ruza raikké de endilla thaimor mare izzot edda no goríyore, itara dórmore edda izzot no gorér buli hoiyore yó endilla Rohingya ókkolor torfottún hoódde yiánore yó zana giyé. Ar ek góror mare zon táile itare ódode individual saran dóra diyore, nombor dóra diyore endilla foto marer. Baade ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara shooting site ziba niki asé, ibar agottún endilla ziín zaga, zomin, kura, sóol, guru zedún asé, inor list ókkol ó endilla loiyore giyé goi de yiánore yó zana giyé. Ar hínore yar agor ziín niki Lawakar zimmadar ókkol zimmadari adai goijjíl de, inor fúañti Mog bagi ókkol aiyore tarar torfottún endilla gorér. Yiáni ín saá dóite gile ziín ódode Bormar hókumotor hamore Mog bagiye gorér, ar bos bana fucák bodille de endilla ruzar agottún ziín Cueza, Lada, Miu, Yekwa ziín niki asé, thonor uore endilla shooting site ókkol goijjíl, e hoddin tíyaiyore baade endilla ruzar thaimor mare hás goríyore tarar torfottún saik gorér. Eha budi dhon diyan asé, yiánor mare shooting site buli hoiyore no gorér, kintu tara fottí góre góre héndilla manúic hozon asé, hozon baire giyé goi, ehón hodún asé, hín beggúnore ódode foto ókkol marer hoódde yiánore yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar endilla ziín Rohingyar fara ókkol asé, inore agottú Mog bagi saidore agottú gír dóre, baade endilla tara hoddái miliyore fottí góre góre gole goliyore góror mare manúic hozon asé, nam ki nam, bafor nam ki nam, hoçé tákito, age hottú accíl, biya hottú goijjé, inor babote information ókkol ziín asé, inore lor baade itarar ziín detail ókkol asé, inore beggún manúic hodún asé, inore beggúnore zanai dibolla buliyore tara beggúnor matá ba. Ar no táa dóite gile ere mara dóra gore, baade endilla nam geran loiyore foto mariyore lizar goi. Eha goto hailla binna lotiyore tarar torfottún gorér, ar sára din foijjonto goijjé, ar malumat ókkol loiyé de hín ki goríbo de, kiyólla lodde, ar kiyólla saik goredde. Inor babote faijja ókkole sual goijjé bari hítarar torfottún honó hotá juab no de, ar hoódde añárattú mone hoódde yiánore gorí fariyum, tuáñra holla ókkolottún sual goríbar ejazot nai buli hoiyore yó endilla hoódde yiánore yó zana giyé. Eha, ziín niki ehón Bormar mare parliamentor ziba niki bútore dho asé, ibar mare uggwá duizon basá forede hísabe uggwá duizon foila bar boiyore baiccé. Eha, amiyó dalo dho ziín niki asé, inore yó duizon uggwá laibo, ek lombor uggwá, dui lombor uggwá endilla hísabe lagibo de yiánolla buliyore goto hailla ódode zibá niki military council or torfóttun usong goríyore goijjé dé héçe, ziín military council or endilla mission director hísafe zibá niki furan Bocó Hong, zibá niki asé furan Bocó Aung Lin Dwe zibá niki asé, ítare endilla Amyotha Hluttaw or uggada hísafe mokoror goijjé dé, yiánor yó zana giyé. Ibá tin lombóror zibá niki Amyotha Hluttaw or boitók asé, ibáre Amyotha Hluttaw or uggada hísafe sarang arek zono no donor zoriya híte ezzon tíyai dé yiánolla buliyóre ítare beggúne baiccá hoódde yiánore zana giyé. Ar zibá niki military council or de uggúa wenji, zibar nam Jape Notong hoiyóre asé dé, ítar hélaf honikké endilla list no donor zoriya íte dui lombór uggada hísafe boni giyé hoódde yiánor yó zana giyé. Eha Jape Notong hoódde íte endilla military council or uggúa agazza adda gura fuaindor ar hotel baade tourism or uggúa wenji accíl, ar Olympic or uggada accíl Bormar. Ar híte endilla Bocó Asong or mazé dhoóñr uggúa zimmadari adai goijjé dé manúic dé hísafe, íte Rohingyar genocide olla buliyóre America, Canada baade European Union or torfóttun hítar hélaf sanction ókkol maijjé dé endilla uggúa manúic ehón dui lombór uggada hísafe Pyithu Hluttaw or uggada hísafe zimmadari adai gorér, ar Amyotha Hluttaw or uggada ehón faiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Eha ítarar ham óilde decólla buliyóre uggúa president bason, ar zedún niki decór kanun bebosta asé hínore banon, ar thífai rakón, ar honó hoda order fas gorá foré goilé, ar honó hoda zatiyotir hók fas gorá foré goilé yó ettún tará zimmadari ókkol loibó. Eha ziín niki endilla mokoror goijjé dé zimmadar ókkol asé, ín beggúne Min Aung Hlaing or biccácor manúic, ar hítar torfóttun control gorí aiyér dé manúic, ar híte ehón hamottú resign goríbo dé yiánor yó hóbor faa giyé, ar resign gorí baade ítare president hísafe endilla duní Hluttaw or torfóttun mokoror goródde óite gilé íte endilla háñzaiya uggúa president Bormar boni zaibou goi, en hoiyóre yó Bormar siyasot or mazé dahá zar. Eha, ziín niki Amerika ar Israel ar Iranor dormiyanor mazé mukabela ókkol ór, lorai ókkol solédde, ín hódor baár ói zargói, ar bicí dhoóñr ói zargói lorai, ar agagura féli zargói dé yiánor yó dahá za. Eha zettót mazé Iranor dhoóñr dhoóñr lidar ókkolore marer ar kotol gorer, cóhid gorí féledde yiánolla buliyóre Iranor ziín niki fous ókkol asé, ítarar torfóttun honó rukawot sára endilla hód sára hámla ókkol Israelore ar dhákor dec ókkolor mazé ziín Amerikar cisbis ókkol asé, hínor uore ar kessú telor kuwa ókkol, baade gesor kuwa ókkolor mazé yó hámla ókkol gorédde yiánor yó dahá za. Eha ziín niki endilla Amerikar hámlar juafor mazé Iranor torfóttun ibá ehón maijjé dé, adá gonthá agottú maijjé dé híba 63 nombóror hámla, 63 nombóror hámlar mazé 80 foijjonto militaryr target ar militaryr support gorédde point ókkolor mazé hámla goijjé, ar Israelor doin dháke mazé maijja ar Islamor háçor mazé ar ziín niki Israel terrorist ókkol asé, hítarar torfóttun zaga bozaga hás goríyore ziín town ókkol Rishon Lezon hoóde yiánot, Ramala ziyán niki Israelor razdánor dormiyanit, baade Eilat ziyán niki uttor dháke, doin dháke Israelor, baade Ramat Ganot dá Beni Barak ziyán niki foccím dháke Tel Avivor, baade Bat Yamot dá Holon ziyán niki Tel Avivor doin dháke. Doin matar mazé hámla goijjé, ar hámla hín bec adiya. Endilla Israelor mazé siren dá no foré, gónthi dá no mate, e duror mazé foijjé dé yiánolla beca beci nuksan óiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar missile hín precise guided missile loiyóre maijjé, precision guided missile óile zaga yiánor mazé foribó dé hénkoi computer ottu setting goríyore mare dé endilla missile hínore guided missile ó, baade multi warhead system loi ziín niki bom ókkol asé, iín multi warhead óile ki mumor dibá niki fúribo dé, larair fúribo dé bom asé, iín uggúa no, hoggúa asé, uggúa missile or mazé. Héndilla missile maijjé, baade suicide drone ziín niki asé, drone hín manúic sára sole de, ítara zaiyóre de honókkanot diyó baijjé, yó zaiyóre ekkuwar fúri zaibói. Endilla drone ókkol loiyóre hamla goijjé, en hoiyóre yó hoiyé, ar Israelottún beca beci nuksani óiye hoór, ar endilla duizon Israeli military moijjé, ar tinzon public moijjé, en hoi bos bana Israele elan gorédde dahá za. Ehá ódode yar 2 gónta age 62 lombóror zibá niki operation asé, ibár yó hás goríyore zibá niki ya Ali ibni Musa al Rida buli hoiyóre pin code diyóre maijjé, ar híba mari endilla beca beci zaga ókkolor mare hamla goijjé, ziín niki cóhid óiye de cóhidi ókkolor nam loiyóre. Hás goríyore 27cán foijjonto Amerikar base Arob decót asé de eçé, baade Israelor military ókkol dolo óde héndilla pointor zaga ókkolor mare maijjé, baade laraire héndilla support goré de combat support ziín asé, iínor zagar mare maijjé, iínore héndilla Gadar ziín niki missile asé, ziínot héndilla multi warhead asé, baade Khaibar Shekhen ziín asé, Imad, baade Haj Qasim missile ziín asé, beci dhoóñr mochúr missile ziínot niki Yuropottú udda ettottor missile nái buli hoiyóre yó héndilla duniyaiye hoódde dahá za. Ehá 62 lombor missileor tara hín, droneor tara hín foijjé de hás goríyore Israelor Akka buli hoi asé de yíanot, Haifa ziyán niki town asé yíanot, rajdán Tel Aviv ziyán asé, baade Folostinorttú kobza goijjé de town Bir al Shabi hoó de ziyán niki asé, iínor mare foijjé. Ar héndilla guri gara foronor mare Israelor gura maiyafua uggúa, ar Folostini hoó de yíanor yó zana giyé Folostini maiyafua uggúa moijjé, ar duwa héndilla bidiyáin moijjé buli hoiyóre yó héndilla hoó de dahá za. Ar ziín niki tarár ultra advance system asé, iín edda añárar ziín missile asé, iínore ruki nofarér, en hoiyóre yó héndilla Iranor military torfottún hoó de dahá za. Iín óiye de Iranor torfottún elan goijjé de hín. Ehá duniyar hóbor mutabek saá de óite gile Iranor hámlar zoriya hás goríyore Arob decót ma nuksani ódde yíanolla. Katar ziyán niki dec asé, ítarar torfottún order diyé de Iranor zedún niki security edda military loi taalukat asé de fos ókkol Katarot asé de iínore decóttun niyoli zaibóilla buliyóre order diyé, kiyólla hoilé Iranor torfottún goto hailla Ras Lafan buli hoiyóre ziyán niki ges bair goré de zaga asé, yíanot hámla goijjé de yíanolla. Baade ziyán niki Dubai asé, Dubair torfottúno Habshan gas facility ziyán niki asé Abu Dhabit, yíanore saf gorí bon gorí felaiyé Israelor torfottún hás goríyore héçe hámla gorónor zoriya, ar Saudi Arob mare yó diyán tel saf goré de zaga mare hámla goijjé. Héndilla hámla ókkol goijjé, baade fúañti fúañti ziín niki musolman dec odda Arob dec ókkol asé, ítara beggíline goto raitta ziyán niki Saudi Arobor Riyad asé, yíanor mare uggúa mocuwara goijjé, hás goríyore Iranor torfottún lagatar hámla gorédde iínore rukíbolla ar tibilor uore mabala hál goríbolla buliyóre tará mocuwara goríleyó, fas goilleyó, mocuwara gorédde hétunor mare de hámla goijjé de yíanolla. Ziín niki hás goríyore endilla Arob dec Saudi Arobor torfottún hoódde, añárattún bordacor cókti ar nái, añára tibilor mare mabala yían hál goríbolla kucíc goijjí, bicí 3 háfta foijjonto óiye, kintu Irane yíanore nomaner, ar endilla hámlar zoriya Irane onókkada faida nofaibó, aró tarár beca bicí nuksan óibo de yíanolla buliyóre, añára taráre arekbar báfibolla buliyóre thaim dir, ossú zodi endilla marat tákidde óite gile añárattún ar honó rasta notáibo military action loon baade. Yáni Iranore añárattún háfalaibólla buliyóre eddur capacity asé, añára eddur fariyúm, ossú zodi Irane nobuzedde óite gile añára hítarare wapes military loiyóre juab diyum, en hoiyóre Saudi Arobor foreign ministeror torfottún hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá Israelor defence minister zibá niki Israel Katz asé de, íbar torfottún hoódde, uggúa Israelor hámlar zoriya zibá niki Iranor intelligence minister Ismail Khatib hoóde ibá mori giyé goi, eén hoiyóre yó goto hailla elan goijjé dé dahá giyé. Ar Amerikar zibá niki National Intelligence asé, ibár director Tulsi Gabbard hoóde ibár torfottún hoóde, ziín niki committee asé ibár torfottún endilla Irane loraire bon goríbolla endilla saádde nái, kintu Iranor hókumot norom óileyo tará gañra-gañri beca-beci eén hoiyóre yó endilla decóre elan goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Há lorai ibár zoriya aij foijjonto hodún nuksan, hodún moijjé, ínoré saádde óite gile hás goríyoré ziyán niki Israil asé, Israilor mazé Iranor hámlar zoriya 17 zon moijjé, baade 3727 zon zohóm óiye, baade Jordan ziyán asé, yiánor mazé 28 zon zohóm óiye, baade Irakor mazé 58 zon moijjé, Amerikar dá Israilor hámlar zoriya, baade átiyar dóijje dé hítara mujahed ókkole hámla gorónor zoriya endilla 30-35 zon zohóm óiye buli hoór. Baade ziyán niki Jordan asé, híyanor mazé 28 zon, baade Kuwaitor mazé só zon, baade Bahrainor mazé dui zon, baade Kataror mazé 16 zon zohóm óiye, Saudi Arobor mazé dui zon moijjé, 12 zon zohóm óiye, baade Amerikar military 13 zon moijjé, 200-or uore zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoór. Iranor mazé 1444 zon foijjonto moijjé, 18,551 zon foijjonto zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoór. Ar Dubair mazé ancto zon moijjé, 158 zon zohóm óiye, Omanor mazé tin zon moijjé, 15 zon zohóm óiye, baade Lebanonor mazé 912 zon moijjé, 2221 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre endilla Al Jazeerar riportor mazé leikké dé yiánoré yó zana giyé. Ehá, ódode fúañti fúañti aijja biínna Israilor torfottún Lebanonor mazé hámla gorónor zoriya 45 zon foijjonto Lebanonor manúic cóhid óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla hínor bútore dui zon gura fuain, 15 zon beca-beci zohóm óiye, ziyán niki Daire Zaharani hoó yiánot, baade dui zon manúic moijjé, fañs zon zohóm óiye, ziyán Sidon buli hoiyóre asé, baade só zon foijjonto moijjé, 10 zon zohóm óiye, Haru hoóde zaga ziyán asé yián, baade háñt zon foijjonto moijjé, ar Jabaiti ziyán niki asé, Jabshit, yiánot héçe bútore sair zon Siriyar manúic ar dui zon endilla zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Sair zon foijjonto manúic ódode Arkanot moijjé, baade háñt zon zohóm óiye, ziyán niki Baalbek buli hoó town asé yiánot. Baade Cámor ziyán niki asé, yiánor mazé no zon manúic moijjé, 23 zon zohóm óiye, baade Jamaimi buli hoiyóre ziyán niki asé, yiánor mazé tin zon moijjé, sair zon zohóm óiye, baade Beirut ziyán niki rajdán asé, yiánor mazé 11 zon moijjé, 45 zon zohóm óiye, héçe bútore 14 zon gura fuain endilla hoiyóre yó hoór. Ehá zettót mazé ziyán niki Israilor loraire aró dhoóñr gorí félaibar thaimor mazé endilla ziín Israili fous ókkol asé, 91 lombóror zibá niki théying asé, ítara Israilor mazé asté asté border bútore golor goi, golor goi de héçe mukámuki ziín niki Hizbullar fous ókkol asé, ítarar loiyóre beca-beci ehón mukabela solér. Aijja rait bóro héndilla mukabela ókkol soillé. Ar ziín niki siyara gari Merkava, ziín niki Israilor beci mochúr endilla bulletproof baade missile proof endilla hoiyóre tará duniyar muúntu elan goillíyo. Endilla ziín niki Israili fous ókkol Teba hoóde town híyanottún, ziyán niki Bedar buli hoiyóre, Bedar Al Fukha ziyán eriya asé, ikká advance óiyoré aiyédde héçe, ziín niki Hizbullar fous ókkol asé, ítarar torfottún gír diyoré, dhañr goríyoré, maranor zoriya, sóbuan foijjonto Israilor Merkava tank ziín asé, iín fúçai felaiyé ar beca-beci fous ókkol zohóm óiye ar moijjé, ziínoré endilla 10-12uan foijjonto Israili fousor helikoptar ókkol aiyóre bóri loigiyé goi, eén hoiyóre yó endilla Al Jazeera midiyar mazé lekédde yiánoré yó zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla becá-beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.